Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay iba sa ti Proverbio Kapitulo 12, versikulo 27. Saan amagunod ti sado ti tarigagay na, ngam kinabak nang ti magunod ti nagagal. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Lakaya kon, anak ko. Isu nga itad kon kada kayaw, tibi ngayaw. Kat makamu kayo namang trabaho. Agpatakdar kayo iti buko jiwa balay. Tapno adan to pagyanan ti agbalin nga asawa, kan anak yaw. Ay kat nagsayatan nga itatang, no itid yun kada kami titawid mi. Wan, ngam salimat matanyo ko matitawid yaw. Saan yung nga ilakaw? Kan saan yung nga aramatan iti awan kas kan na abanag. No di kat mang panunot kayo iti pamuspusan. Tapno sana masaya ang ti ipatawid ko kada kayaw. Uwan tatang, ipanamnamak kada kayo, asalimot matak ti ipatawid yo. Agtrabaho ak iti husto. Iti kasta, sa anak ngagbisin. Katjak ilako ti ipatawid yo. Alang arudan atatang, ibagayon kada kami, no sa dino abanda ti kukwa ti tunggal may sa kada kami. Magagaran akon. Itatanaalatan dagiti tawid ta. Anyang iti planom, Manong Juan. Diyak pa mo, no anya ti pangusarak kadag iti tawid ko. Sikangay. Katrugyan tan ti agpatakder iti balay ta, Manong. Sige nga rod. Isu ti umunang aramidan ta. Apay, adda planom aya ang mga asawa? Katuna, Manong. Kayat ko amang bukol iti bukod ko a pamilya. Kayat ko nga ipakita kan ni Camila, akabaalak ti agpamilya. Babaan iti panaggagat. Barang sungbatan nakon. Sika ngay, Manong. Adda ka di plano mat nga agpamilya? Awan. Diyak kaya ti mga ala iti pakpakanak. Imbis ato'y bagik laing ti problema, mga lakit din iti sabali pa pag problema. May mayat mo't laang. No adda ka takunay-nay mo, Manong. Adda mang tulong kan ka. Narigat ti agbyag nga agmaymaysa. Kasano ama sigurado at tulungan nakto ti agbalin nga asawak? Ang mga no problema lang ti ipaay na kanyak. Pilyum at tinasingpat nga asawa, Manong. Amom nga rod, ang mga no nasingpat ita. Ngaminton nagasawa kamin, apain nakmeten. Saan nakamat nga tanga apaan ti asawam? No awan mading aramid mo, Manong. Kaano na nga sungbatan, Camila? Amom ka di. Inteden ni tatang titawid mi. Isu anak ka ipatakder akon iti bukod ko abalay. At danton pagyananta. Nukas pangarigan ta kayat nak. Paunang paymat ni Manong mo ang makiasawa, Carlos. Saan ka numatan ang mga asawa? Anya? Taapay mat. Diyak man mo. Camila, kasano nga iti damdamagakan ka? Awan ka di panagayat mo kanyak? Sige. Maamwam to ti sungbat ko, intun sumarunong agsubli ka. Anya nga ti pangudang ni Camila? Sumbatan nak nga ta? Wano bastadan nak? Carlos! Ni Manong Juan. Dumanong ka, Manong! Ang mga no kayat mo ti sumurot kanyak, adda pa pananta. Sa dino, Manong? Iti ayan tinalaing amamalad. Ado kanon tinapaladan na, kat pimay so amin nga impalad na. Sige man nga, Manong. Barang makita na kadag iti dakulap ko. Nusungbatan na kon ni Camila. Ala, agrubuat kang roden, tamapantan. Umasidagan ti sumaruno. Si kanti umuna din ko, siyak ti sumaruno. Sige nga, Manong. Anya tinagan mo. Carlos, Madam. Kita man dagiti dakulap mo. Atoy, Madam. Ay sos, Barok. Kas makita kadagiti dakulap mo. Lakamom to tinakaro a panagrigat.
agbisin kan agrigat to ti pamilyam. Kasta ka di, madam. Anya pa iti sabali ang makita yu kadagiti dakulap ko. Awanan, Barok. Tila ang nakaro apan agrigat mo ti makita kadagiti dakulap mo. Sige, mabalin mo ti agawid. Umasidagan ti sumaruno. Sakti sumaruno, madam. Anya tinagan mo. Juan, madam. Kita agman ti dakulap mo. Ato'y madam. Kas makita kadagiti dakulap mo. Adda sumangbay a pagswertiyam. Ha? Bumaknang kanto iti kastaunay. Wow. Kat awan to ti pagproblemaam. Gaputa addan to aminan kan ka akasapulam. Ay na, nagsaya atin da ita apalad jo kanyak, madam. Agyaman akunay. Anyang itimbagakin ka ni Madam Guryang. Madanagan akmanong, dumteng to kano ti panagrigat ko. Agrigat to kano iti kastaunay ti pamilyak. Anya? Sus, delikado ka nga ro, dading ko. Sabali mat kanyak. Tabumak nangak to kano. Awan to kanon ti sapulak, taaddan to aminan kanyak. Imbagpay kan ka, manong. Takasta ti kunana. Jak to kayat ti agrigat, manong. Anyang nga ro ti plano mita. Agsubli akmanan iti ayan ni Camila. Amwag, noan niya ti sungbat na. Kat no sungbatan nak. Ikasar kon. Kat ipamaysak ti agtrabaho kan agurnong. Iti kasta. Addan to usaran mi, no dumtang tinakaro pa nagrigat mi. Kat siyak met, urayak ti ibagbaga ti mamalad nga ibabaknang ko. Adda akmanan Camila. Excited akong amakanggag iti sungbat mo. Nakapagdesisyon akon. Sungbatan kan, Carlos. Ay, agyaman na Camila. Pinaragsak nak iti daytang imbagam. Saan ka madanagan? Agbalinak anasing pat, ken nagagat nga asawa. Tapno saan tong agrigat ti bangunan ta pamilya. Maragsaka na kiti kasta ka panunutam, Carlos. Uray siyak mat, agbalinak anasingpot nga asawa. Kat tulungan ka iti amin a pagrigatam. Asikaswan ka, kan pagserbyan ka. Ay naading ko, naggagat ka launay. Agbagbagyo nga madda ka dito'y talon mo nga agar-arado. Agawid ka pa ije balayaw. Palabsampay mo't ati bagyo. Ang mga niya ti mapasamak kan ka dito'y. Manong, saan mo't amabalin nga agid idda aklatan ijay balay? Diyak kayat nga agrigat ti pamilyak. Una, amangan no agsakit ka iti daytang araramidam. Manong, awan pa'y mo't ti madi amarikriknak. Kan may sa, ay aywanan nak ti asawak. Saan nakabaybayan? Dayawon ka iti kinagagat mo ading ko. Ay nga saan mo asubraan. Dayta lang ti maibagak. Oh, adto'y titualya lakay. Kan adto'y matipagsukatam. Agyaman akbagat. Hinton makadigos ka, mabalinto mat tanja ilutlutok amasida. Mangan tanton, agsabaw ka, iti kasta, mapulutan ti rusok mo. Kaasi ka mat anak tudtuduan. Imbaglakit din. Tanakaasawa ak itinadong mo. Ay na, maaramid mo pa lang ti magbola. Ala, mapan ka kitagdigusan, tadi ka maupran. No kasanaw ti kinagagat jay adem. Isumat ti kinasadot mo. Di ka pa'y makita nga agtrabaho. Day tala nakaida iti indayon ti araramidam. Sandak ka di apakadanagan tatang. Taddan to sumangpet a pagbaknangak. Addan to aminen akayat ko. Ket awan ton ti sapulak pay. Iso asaanin anas ken ngagtrabaho akpay. Anya, ay naanak ko. Nangipanami ti utak mo. Kasanaw amadaan ka iti iso amin. Kat ultimo asawa, kat awan. Ay, agkunay kakit din. Agbalaw kan,
Kita man jay adem. Adantun putot na. Hangam si Kangay. Sanda ka di apakadanagan, tatang. Siyak ti makam mo. Sanda ka bibiyangan, tamok ter aramida. Dakulan ti dyan mo, Camila. Dandanin ti panagpasngay mo. Wen nga rod. Babae nga ta, wano lalaki. Lalaki man wano babae. Ayos lat ta kanyak. Tinapatag. May anak mo anormal. Sa bagay mo't kit di saan ka pala ko maarumrumwar itaabulan? Amangan nga minukilat nga ganakak. Wen, dahi ta talaga ti aramidag. Bantayan ka. Narigatan. Amangan no biglaki di nga ganak ka. Uray pa'y nga ta makatawan asaan ka nga agtrabaho, saan ta nga agbisin. Adon ti urnong ta. Nagagat ka ngamin. Saan ka nga agsarsardang nga agtrabaho. May sabulan lang nga aginanaak. Into naganak kan. Kan nakatanggad kan. Agtrabaho aktumanan. Apay aya sobra ti kinagagat mo. Kaslamot may sa adusen at ti putot mo. Gaputadyak kayat. Nga agrigat tayo. Abay ngay. May ibus ang tinaglakwak iti daduma at awid ko. Ngamawan matlangan ti sumangpat a pagbaknangak. Nagbayag matan ti isasangpat ti pagbaknangak. Akas ko na day diya mamalad. Ay. Makaturturog ak paikit din Iturog ko pa lang dito'y indayon, dito'y sirok ti bayabas. Barang inton makaringak. At danton tay pagbaknangak. Nasakitan to'y tiyan ko. Aga na kaksamuntan, Carlos. Sige, ipan kan iji ospital. Naisaganaan tamat ti panagpasngay mo. Isungawan problema. Mapan ka nga rudan mangayab iti pagluganan ta. Sige, bagat. Ay na, nagpintas ti apo ko, Carlos. Un nga ron tatang. Kumusta kan bagat? Okay ak lang, Carlos. Maragsakan na ka makakita iti anak ta. Naglungpo nga ubihing. Agyaman ta iti Diyos. Ta nakapagpasngay ka nga awan dakas a napasamak kada kayo kan ni baby. Kahit, kaano kayo ngay arumwar dito'y ospital? No nasalon at laki din ni baby, tatang. Amang no talo-al daw milang dito ospital. Bakit? Itata nakatanggad kan? Agtrabaho akmanan. Dakkel tinagastos ta iti panagpasngay mo. Masapol ang masukatan ti gastos ta. Si kalata basta saan ka unay nga agbambanog, tanarigatan, amangan no agsakit ka. Wen, kan uray si kamot Di ka unay agbambanog dito'y balay. No addasan mo akabaalan at trabaho dito'y balay. Bayan pa'y laeng. Saan mo nga ipilit ti agtrabaho? Wen, lakay. Apay aya, asaan mo akayat aparwaran ni Yumi? Sigin tatang, kayat ko tiyagay ayam. Anak, amangan nuan niya ti mapasamak kan kaditarwar. Dito'y kalatan unag ti balay. Saan ang naragsak ti ubing ama ay kulkulong latan iti unag ti balay? Bayam arumwar, mapan matagay ayam Basta saan lakit di nga umadadayo. Sige, palubusan ka arumwar, anak. Basta di ta kalaang arubayan. Saan ka nga umadayo? Wen, tatang. Dituyak laang arubayan ni nga kay ayam. Tapno saan nga agungot ni tatang? Ha? Nagluluom abayabas. Nagdadakkel dapay. Mapanak di ta arubayan ni Uncle Juan.
Mapanag dumawat iti bunga dagiti bayabas na. Saan laang ang burburasan? Saan mat siguro nga agungat ni tata? Ta saan mat nga adayo ti imaya? Dagta. Tinasayaat. Ipakadak ni Uncle Juan a dumawatak iti bayabas. Uncle Juan! Umayak man! Mabalin ka diti dumawat iti bayabas yo. Uncle Juan! Kanakan. Tulungan na. Masakitak. Sana ka makabangon. Masakit ka no. Umunagak man dita balay na. Uncle! Naimbag tayo may ka. Manungal daw ang masakitak. Mabisinak pa'y. Sanak mo't ang makaluto iti kanak. Ibagam kinitatang mo. Tayo panak ko may di hospital. Mabit lang, Uncle. Mapan ko ayaban ni tatang. Kat mga laki ti ka ninyo. Agyamanak, kaanakan. Tatang, tulungan niyo kuman ni Uncle Juan. Masakit ngamin. Sana makabangon. Ipanyo ka no iti hospital. Anya, isumat lagayam amanon nga aldaw ajak nakita. Ajak mo't impagarop ang masakit gayam. Tatang, mga lakpay iti kanan na. Ngamin, mabisin ka no ta sana nang nangan. Ay, mabit lang nga rod Siya kung timanggaw iti kanan na. Sige man nga rod, bagat. Saan ga magpaiso jim baga ti mamalad ading ko? Ti kinapudno na. Ti kinagagat ti mangpabaknang kan ka. Saan mo amagunod dagiti tarigagay mo? Nusadot ka mat ngagtrabaho. Mamati akmat iti dayta, manong. Kita anak. Diyak kayat adumtang tutip mimbaga ti mamalad. Apa nagrigat ko. Isu asa anak kasi mardang nga nagtrab-trabaho. Isu amayat ti kasasad ti biyagyo itading ko. Permiti hapal ko kan ka. Ngamin, saan ka ngagmaymaysa? Ada asawam, kan ada anak mo. Siya ngay. Gapo iti kinasadot ko. Diyak kahit ti mga asawa. Anya nga ita. Awan mang tulong kanyak nga asawak. Ita ta masakitak. Tinagagat saan nga agbisin. Ngarod, ituloy tayo ti aggagat ta para iti nasayaat a masakbayan tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.